Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurli Covid kakazā maleithura. North East Courier on Wheels Manipurlila haophok haira. Shumanglila khangareonaoli grant mira da machukda lei. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ningsemla Kasar ina pāmida lei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Manipurli khare sāda Covid case akhala maleithura. Pao hi aya samkaphang athishurda, zatrā kahai kachāng 26 alungli active case akhala makhalei hi ajawuina kharena da Health Service Director Dr. K Rajo Singh na hānga. Active case choro kakhalatva state li Covid kakazā makhaleina. Covid-19 kakazā kathum leisāda, athumla phākahai eina ara active case akhala maleimana da Health Department official na hānga. Manipurli Covid mimao kazā kahai mi 1,37,291 kahaina. Case load zero matāranglakha recovery rate 98.45% eina leisāya. Otpam kala langphei khavai kaphāli ngachon zimi khavai da Advancing North East na makhok khami Courier on Wheels Chief Minister Secretariat Imphal wui eina zatphok haira. Courier on Wheels gari kathum kazat chi aya CM na haophokmiya. Advancing North East hi yaron ngalābingli career kala livelihood apong chithei khami website akhana. Education, employment kala entrepreneurship li mentor khami website akhana. CM Biren Singh na kahāng website President Ram Nath Kovind na Assam wui eina haophokmiya. Courier on Wheels chi Manipur wui district saikorali vāshungra, kala worshimbingli vālaga katamnaobinglila vāsamphangra da hānga. Portal china higher education, startup projects, entrepreneurship training, hikathāwui counseling mira. Ranyei chili North Eastern Development Finance Corporation Limited, NEDFi eina Advancing North East la vāzanga. NEDFi wui Assistant Manager Prithviraj Neo na kahāng portal chi NEDFi na semmilaga North Eastern Council, Ministry of DoNER na fund sākhamina. Shumanglila khangareonaobingli kumkum lupā lakh 50 rāmikha phāra kaji sorkarna machukda lei. Hāngda khalei hi Shumanglila khangareobingli katom mikhavai sāsa da Manipur Chief Minister N Biren Singh na machukda khaleina. Marathi tharāda kachishatda Shumanglila Ningtham Kumhei Manipur State Shumanglila Council na khamayonli CM na hāngkasangna. Shumanglila groups tharāda akhana ranyei chili sharuk khuida lei. Iboyaima Shumanglila Shanglen Complex li Shumanglila sāchithei khavai sāra kala apam chi mathāmei semmi khavaila yangsangmira chiya. Shanaowui World Boxing Championship li India wui Nikhat Zareen la gold khuida makhayā samphang haira. Ngahān chi ajakum Turkey li rungda world champion khangasā Indian shanao Zareen na kaphangā ngasāya. Flyweight division li Zareen na Thailand wui Zitpong Jutamas li 5-0 da pailāk eina yuihaowa. Championship chi khareli 2018 kum Olympic boxer Mary Kom na yuikahai thili ajawui hili India naona rākakhui kasāna. Kom va World Boxing Championship li tharukshi kada yuikahaina. Indian shanao chithāda gold medal samphang kahaibing boxers Sarita Devi, Jenny RL kala Lekha KC hibingla leiya. Zareen hi zingkum 25 Telangana nao kala Junior Youth World Championship champion la yuikahai naona. Awui avāva Muhammad Jamil la ngareo ngahānli zatkasā naona. Haklāk kahai Insurance Organization LIC wui Agent Insurance Advisor wui otpam hāngda lei. Otpam chi class 10 pass sākahai zingkum 18 kakahai naobingwui vangna. Ot chi part time la sāpai, full time la sāpai. Ot makasānao, ot katei sāda khaleinao, kala katamnao preinao, shim yangkasang preinao, retired sākahaibingla saikora zangkapaina. LIC na paomi kharā thākha, ot hiyāyā masāla chungda langphei kapai apongna. Zero capital business na kala thangthang report sāki kajila maleimana. Ot sākhavai investment kathāla maleimana kala IRDA license mira, gratuity pension leira kaji hi hānga. LIC wui ot maram kupmei theikhavai 7085467918 li ngahānvāpaira. Tipaimukh Assembly Constituency li tara kaphongna sāzā kahaibingli khangachon khuivāmi khavai MLA Ngursang Lursenet na relief team chihomihaira. Barak kongrei kaichokta Tipaimukhwui apam ngateiteidali tara phongkahaina. Phailentang bazar kala shimpam eina luipam sāzāhaira. Relief team chi SDO kala staff zanglaga vākahaina jiya. Arunachal Pradesh wui Tirap District li khalei Ramakrishna Mission wui anniversary khamayonli Union Home Minister Amit Shah la vāzangda North East vakwui atui arali sakta khuikhami maramli matuiya. Amit Shah na khamatuili Arunachal Pradesh eina Assam wui thari maramli tuitak tākahai maramla hāngsangda Bodoland wui issue tharsanghaira kaji hi hānga. Kala Arunachal Pradesh eina Assam wui thari khangayat akhum hangtharukva tharsanghaira jiya. Union Minister Amit Shah na tour zatda Arunachal li khani thangwui vang ungda khalei kasāna. A kaung hili development projects tarākha unghaophokmira da leiya. Achahon R&D Institute and Aviation Academy na Ukhrulli walk-in interview kasāli candidate hangphangāna mingchin kasā samkaphangna da institute china paomiya. Chiwui ngachai chili mi thumrada phangā sharuk khuilaga eligible candidates kaikhana on-spot admission kakhuila zanghaira. Kha eligible candidates kaikha admission masārang haokada chiwui process chi Imphal R&D Institute and Aviation Academy Singjameili rālaga sāmilu kaji hi ngahotdalei. UGC norms kathar athishurda central kala participating universities hangmaitida khani kadawui vang National Testing Agency na postgraduate entrance test rungkida leidalei. Central Universities Entrance Test kashi eina CUET hina India wui university saikorali admission khuikhavai single window opportunity miki kajina. CUET PG 2022 hi computer based test eina sāki kajina. Katamnaobingna admission kakhuili kommei khavai khangachon sāda Tangkhul Katamnao Long Imphal na admission help desk rungmidalei. Katamnaobingli khangachon sāda help desk chi Tangkhul Avenue Community Hall li akhama eina haophokmira da TKLI wui Education Secretary na paomiya. Admission procedure li form kachipui eina haophokta admission kakhui eina tangda TKLI na yangsangmiki kajina da hānga. Maram kupmei theikhavai 7308382304 la 8414866592 maningakha 763007453 li ngahānvāpaira. Former Prime Minister Rajiv Gandhi wui thumrada akha kakashung kathi zimiksho aya mayon ngarok haira. State Sorkar Chief Minister N Biren Singh na thānda 1st Battalion Manipur Rifles Banquet Hall lila Gandhi kathi zimiksho phaningkaung ranyei khuikāya. CM na khamatuili kahāng, zimiksho chi terrorism li ngasungra kaji tuingashit khuiluiki kaji atamna. CM na kahāng, mayamgi numitla DCs eina SPs wui rungmira. Nisha ariraiwui case li police force wui mi zangkasā hina force saikorawui aming zakshi ngasakda athumbingli tandi eina retire sāngasakra kaji hi hānga. Ranyei chili Manipur Legislative Assembly Speaker Th Satyabrata Singh, Ministers Letpao Haokip, Minister Khashim Vashum, Rajya Sabha MP Maharaja Leishemba Sanajaoba, MLAs, Chief Secretary, DGP kala officials bing vāzanga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday li na 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC nala zimiksho chi mayonda Congress Bhavan li ranyai khuikāya. Prime Minister sākasā Rajiv Gandhi li khayākashi phongshokta ranyai chili CLP leader Okram Ibobi Singh, CW members Gaikhangam kala MPCC President K Meghachandra athumla vāzanga. Former Chief Minister CLP kathāna Okram Ibobi Singh na khamatuili kahāng, Rajiv Gandhi wui mirin sāshimānmi kahai terrorist otsakli chingaiya kala Congress Party va non-violence li shitsanga. Former PM wui kathi zimiksho hi Anti-Terrorism Day sāda India wui apam ngateiteili mayonhaira. India reikasang hakkasang khuikharāli ot ngarut khuimi kahai kala women reservation khuirā khamili Rajiv Gandhi na sāmi kahai phaningungda ngalei semkā khavai Gandhi wui ningrin ungshung khavai saikorana ot sāngaroklu da Ibobi na kasatsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur li Covid kakazā maleithura. North East Career on Wheels Manipur lila haophok haira. Shumang lila khangareonaoli grant mira da machukda lei. Aja pao hina ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya mathang sāseranu.